beliau bersahabat dengan komputer. Dan lebih istimewanya lagi, sekarang tambah lagi sahabat barunya. Ya. Yaitu printer Braille, Braille. 300 S2. Dan didatangkan di mana ini? Dari Norwegia, Pak. Jauh ya, Kak? Oh, di Bandung, Pak. Oh, menurut mah. Oh gitu, ongkosnya sabarah gitu ya. Jadi apa Printer Braille 300 S2. Di Indonesia belum ada? Belum, Pak. Belum ada? Belum ada. Padahal di Indonesia tuh tunanetranya katanya 1,5% ya? Iya, di Indonesia waktu itu pernah mau ada tapi nggak jadi. Nggak jadi? Kapan jadinya ya, Pak? Itu ada salah satu universitas yang dipercaya waktu itu untuk penelitian ya. Cuma sayangnya nggak tahu lah bagaimana prosesnya, tapi memang akhirnya nggak jadi. Gitu.